Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынҷкәын мза 22 Асовет ҳәынҭқарра иаҵанакуа акырџьара атәылақәа рҿы афымцамч аусзуҩцәа рымш азгәарҭоит. Ҳтәыла афымцанхамҩа аусзуҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Аидныҳәалараҿы иазгәаҭоуп аенергетикцәа рпрофессионалтә ҩаӡара иабзоураны ҳтәыла анхамҩақәа рахьтә афымца аиқәырхарала ишалыршо ҳекономика аҿиара. Аслан Бжьаниа аԥсарак ҟамҵакәа уахи-ҽни ҳуааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәаразы аџьабаа збо афымцамч аусзуҩцәа иҭабуп ҳәа раҳәо ирзеиӷьеишьеит агәабзиара аманшәалара. Иара убас афымцанхамҩа аусзуҩцәа рымшныҳәа рыдылныҳәалеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Лара иазгәалҭеит, дара рџьабаа акыр ишырацәоу ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәара аус аҿы. Кристина Озган даԥхьеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа. Уи инақәыршәаны Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымцанхамҩа аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп ари аус хкаҿы зааԥсара рацәоу хәҩык афымцамч аусзуҩцәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа даҭааит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа. Араҟа Аҳәынҭқарра Ахада игәеиҭеит агәаҭарҭа аушьҭырҭа ҭыԥ аусушьа, аҳәаа иахганы аидарақәа рымҩангаразы ашәҟәқәа рхарҭәаашьа. Аԥсны аганахьала арҭ агәаҭарақәа ирылахәын атәыла аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гурам Инаԥшьба, ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, аҳәаахьчаратә гәыԥ аиҳабы Русҭам Латипов, иара убас егьырҭ аҳазалхратәи аҳәаахьчаратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Урыстәыла аганахьала агәаҭарақәа ирылахәын Краснодартәи атәыла аҿацәаҿы аҳәаахьчаратә усбарҭа аиҳабы Сергеи Махорин, атәыла аҿацәа ҳазалхратә маҵзура аусбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Виачеслав Китаиски, Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳазалхратә маҵзура ахаҭарнак ҷыда Константин Козлов. Арҭ амаҵзурақәа рхаҭарнакцәа Аҳәынҭқарра Ахада изеиҭарҳәеит аҳәынҭқарратә ҳәаа ауааԥсыреи атранспорти рымаҵ ауразы иамоу алшарақәа ртәы. Ишдыру еиԥш, арҭ азҵаарақәа ирзааҭгылан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада аусутә визитла ԥхынҷкәын мза 9 инаркны 19-нӡа Урыстәылатәи Афедерациаҿы иҟазаара аан. Аҳәынҭқарра Ахада излаиарҳәаз ала, ирыдыркылаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны аидара рацәа мҩанызго машьынак ахәаԥшра 4 сааҭк рҿынӡоуп иаго. Зынӡа иааидкыланы аҳәаа иахыргахьеит 35 000 тонна рҟынӡа ацитрустә шәырқәа. Иара убас аҳәааҿы Аҳәынҭқарра Ахада идырбеит ашьаҟа ауаа уаанӡа рхы иадырхәоз ацҳа. Уи Москватәи аицәажәарақәа инарықәыршәаны еиҭашьақәыргылахоит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра аҟны Аԥсны атәылауаҩра аиуразы имҩаԥгаз аԥышәарақәа рлыҵшәа еихыршьаалеит. Убас аԥышәарақәа ирхысуаз 80-ҩык рахьтә 10-ҩык қәҿиарала аԥышәарақәа арҭеит. Дара иранашьан аԥсуа бызшәа шырдыруа атәы зҳәо алкаа. Уи даараӡа ихымԥадатәиу шәҟәуп Аԥсны атәылауаҩра аиуразы. Даара ҳаигәырӷьеит азҿлымҳара ахьаашәырԥшыз. Ҳаигәырӷьоит абас атәым милаҭқәа, иаԥсуааума, иурысцәоума, иарбанзаалакгьы милаҭ Аԥсны иқәынхо. Сара сганахьала ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, пату ахьақәышәҵо, ҳбызшәа иахьыжәдыруа, шәыҩаӡарагьы иҵегь ишьҭышәхып ҳәа сгәы иаанагоит, алшарақәа шәымоуп, ҳаҟынтәи ацхыраара шәаҳҭар ҳҭахуп ҳаргьы, шәҟәума, рҵагатә шәҟәума, иарбанзаалакгьы ацхыраара шәара ишәҭаххо ҳаҟынтәи аҳәара ҟашәҵар шәылшоит. Ерхәа ашкол стәан салгеит, Ерхәа сынхоит, Гагра аус зуеит, аԥсуа бызшәа бзиа даара избоит. Абри аԥышәара ахьымҩаԥаҳгоз игәаҳҭеит. Иҟоуп хырҩаҭаны иааиуа, аха иахьа изауа, даараӡа зҿлымҳарыла иазнеиз, зҽазыҟазҵаз, ауаҩы аԥсышәала иуҳәо еилызкаауа, аҭак узҭо, убарҭ роуп иаԥсаны ҳәа иазаҳаԥхьаӡаз, ираҳҭеит иахьа абри аҩыза ашәҟәы. Даараӡа ирацәаҩуп арзаҳалқәа азҭо. Аха ҳара уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан убыс иҟаҳҵеит алкаа, шәааи, аԥышәарахьы ҳәа акәӡамкәа, ҳанрыҿцәажәо, иааирц, аԥышәарахь иааирц азыҳәан рдырра ахьынӡаҟоу еилаҳкаауеит. Ирылшо, ирылымшо, нас ауп ааԥхьара анраҳҭо. Урҭ иззымҭиз, ажьарныҳәа мза 15 инаркны, араионқәа зегьы рҿы еиҿкаахоит акурсқәа, аԥсуа бызшәа дара хаҭала дара ирызку акурсқәа, ишақәнаго еиԥш, аԥышәара рҭиртә еиԥш, агәаҳәара змоу зегьы рхатәы раионқәа рҿы ироуеит аҭагылазаашьа, аԥышәарахьы иааиртә еиԥш, рҽазыҟарҵартә еиԥш. Аҟәа ԥхынҷкәын 21 азы Гәлиа Џьонуеи абазақәеи рымҩадуқәа рҿы излагаз аӡымҩангагақәа реиԥшьра иазгәаҭаз аамҭа иалагӡаны рхыркәшара залыршамхеит. Аусурақәа рынагӡараан ԥынгылақәас ицәырҵыз, насгьы урҭ анхыркәшахо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ԥхынҷкәын 21 азы Аҟәа ақалақь аҟны Гәлиеи Џьонуеи абазақәеи рымҩадуқәа рҿы ҿыц ишьҭаҵоу аӡымҩангагақәа реиԥшьразы аусурақәа хацыркын. Уи азы аӡы аанкылан, ақалақь ауааԥсыра ӡыржәтәда иаанхеит. Аусурақәа мҩаԥыргоит афирма Астория Аквасервиси Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭеи аӡыканали. Аханатә ауаа ирылаҳәан уахыки-ҽнаки ирылагӡаны аусурақәа шхыркәшахо, аха асистема иҭаз аӡи амшцәгьеи уҳәа иазгәаҭамыз ауадаҩрақәа цәырыргеит. Уи иахҟьаны аӡымҩангагақәа реиԥшьра аус иарбаз аамҭазы изхыркәшамхеит. Убри инамаданы, ԥхынҷкәын 22 рзгьы аӡы ауааԥсыра ироуртә изыҟамлеит. Уахгьы-ҽынгьы амшцәгьаха ара аус зуа акыр ишааԥсоугьы рус иаҿуп. Ԥхынҷкәын 22 рзы аусурақәа зегьы Гәлиа имҩаду аҿы ауп иахьымҩаԥысуа. Џьонуеи абазақәеи рымҩаду аҿы аӡымҩангагақәа реиԥшьразы иаанхаз аусурақәа ашықәс ҿыц азы рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ҳтәылаҿы акамшьиа акра знапы алаку анаплакқәа рхаҭарнакцәа иреиԥылара. Уи аҟны иазгәаҭан аминистрцәа реилазаараҿы ишьақәырӷәӷәоз ақәҵара инақәыршәаны, 2020–2021-тәи ашықәсқәа рзтәи акамшьиа акразы ирыҭаз аквота 52 000 тонна шыҟоу. Иазгәаҭатәуп акамшьиа аҳәаа ахгара азин шыҟам, уи рҵааны агара азин змоу Урыстәылатәи аԥсыӡкратә наплакқәа мацара роуп аӷбақәа иркуа. Аԥсыӡ ҳтәылаҿы аус адырулоит, уи иалырхуа ашылеи ахәшеи аҳәаа нырцә аҭиразы идырмазеиуеит. Беслан Џьапуа анаплакыҩцәа ирабжьеигеит иркуа аԥсыӡ аҭыԥантәи аџьармыкьахь анагара, ауааԥсыра иаархәаразы. Анаплакқәа рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит аԥсыӡ фатәыс изго аӡәгьы мап шицәырымкуа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа изакәанымкәан иқәыргылоу амаинингтә фермақәа раарԥшреи раҿыхреи рзы аусурақәа ирыцырҵоит. Уажәазы дара аҭааит Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭан иҟаз амаинингтә ферма. Ажәабжь асылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәа ироуз оперативтә информациала иаарԥшын изакәанымкәа аус зуаз амаинингтә ферма. Иахьа Гәылрыԥшь араион имҩаԥаҳгоит аусурақәа, изызку усгьы иаҳдыруоуп, амаининг шьақәыргылақәа русура аамҭала иахьаанкыло азыҳәан ҳара имҩаԥаҳгоит иахәҭоу аусмҩаԥгатә. Ишгәашәҭаз еиԥш, ҳара иахьа ҳахьыҟоу амаининг ферма ҳәа изышьҭоу аҟны, ара иқәгылан зынӡа 32 цыра амаининг қәыргылақәа. Уи хыԥхьаӡарала егьырҭ ирыдкылан иуҳәозар, ари имаҷу фермоуп, зынӡа имаҷуп. Ус хаҭала афымца иара иаднакыло ҟалоит 50 киловатт рҟынӡа. Иуҳәар алшоит, ари егьырҭ афермақәа ирыдкылан иуҳәозар, адуқәа ҳара зусура аанаҳкылахьоу, зынӡа имаҷқәа иреиуоуп. Иара аԥшәма ихаҭа иакәзаргьы, аҿагылара ҳәа егьҟаимҵаӡеит, дааины ишахәҭаз еиԥш иаҳирбеит, ҳара амҳәырқәа раҳархеит, афымца иааиуаз ааира аанаҳкылеит, анаҩсан аус ауртә еиԥш ари аферма алшара амаӡам. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа изакәанымкәан иқәгылаз амаинингқәа ҿыхны амҳәыр раадырхеит, анаҩс Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа атрансформатор аҟынтә ацәаҳәақәа аҿырхит. Изакәанымкәан аус зуаз амаинингтә ферма аусура аанкылараан аԥшәма аҿагылара ааимырԥшӡеит. Иара иажәақәа рыла, амаинингқәа русура аанкыларазы ақәҵара анҭыҵ ашьҭахь, аԥшәма иҳәеит урҭ амыругақәа шаҿихыз. Уажәазы ирцәаз амаинингқәа инаҭоз ахашәала обиект зыхьчоз иуалафахәы изшәара иазырхан ҳәа азгәеиҭеит аԥшәма. Иазгәаҭатәуп, иаҿыху амаинингтә фермақәа даҽазныкгьы ргәаҭаразы анаҩсгьы аусурақәа ишрыцҵахо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апандемиазы атәыла аҩныҵҟа иалагалаз аԥкрақәа рыҿҳәара ааигәахоит. Ажьырныҳәа мза 12 инаркны ашколқәа рҿы аҵаратә процесс иаҵанакуа азҵаатәқәа рыӡбаразы еиуеиԥшым аилацәажәарақәа мҩаԥысуеит. Ҳазҭало ашықәс ажьырныҳәа 12 рзынӡа ҳтәылаҿы акарантин алагалоуп, анаҩсангьы уи иацҵахо, мамзаргьы иаԥыххо зхьыԥшхо ҳтәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа акәхоит. Арҭ амзақәа зегьы ҳреспубликаҿы ашколқәа аус руӡом, аха арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рҽеимардоит онлаинла. Зынӡаск аҵаратә процесс ахәыҷқәа ацәхымҟьарц азы. Онлайн аурокқәа ишьақәгылаз аҭагылазаашьаҿы зда ԥсыхәа ыҟам акы акәхеит. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аҭаацәеи акырынтә аиԥыларақәа мҩаԥыргахьеит. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа еиҿнакааит аексперттә комиссиа. Иахьа уажәраанӡагьы иӡбам зҵаараны иаанхоит ажьырныҳәа 12 рынахыс ашколқәа русура. Ари азҵаара аӡбаразы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи агәабзиарахьчареи рминистрцәа еиԥылеит. Иахьазы изаацәоуп иҟалаҵәҟьоу аҳәараха, аҵара аминистр излазгәеиҭаз ала, ашколқәа азыхиазароуп аҵара шықәс ацҵара. Ҳгәы иҭоу акоуп, ашкол аартра ҳҭахуп. Убри ауп ҳгәы иҭоу, зегь иаҳҭаху, аҵаҩцәа роума, арҵаҩцәа роума, ашкол аԥхгаҩцәа роума, ҳара ҳгьы уахь ҳналаҵаны, иаҳҭахуп ашкол аус аурц. Убри азы иааҳаԥшыроуп алеишәа, ачымазаҩцәа рацәоуп. Убри азы иааҳартырц азы убри аԥҟара раԥхьа игылазароуп ҳара ҳзыхҭныҟәаша. Ну, иацы аиԥылара ҳаман, агәабзиарахьчара аминистри сареи ҳалацәажәеит, иҟаҵатәу абас ишацлаԥштәу, убри ауп ихадоу азҵаарас иахьа иқәгылоу. Ашкол дуқәа ҳшароуп, гәыԥ-гәыԥла, класс дуқәа ҳшароуп, 10-ҩык иреиҳаны азин ҳамаӡам аилартәара. Уи аҳақьым хада ҳалҳәахьеит, уаанӡа нанҳәа мзазы ҳазхәыцхьан. Ашколқәа аартхаргьы, хымԥадатәиу акы акәны иҟалоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәара, мап анакәха, ачымазараҿкы аҽарҭбаар алшоит, усҟан даҽазныкгьы ашколқәа адыркыр акәхоит. Иахьазы аӡәгьы изимаӡаӡам аҵаҩцәа гәыԥ-гәыԥла, мамзаргьы аӡәаӡәала рҭаацәа раԥшьгарала рыҽшазыҟарҵо, программала аурокқәа ишырхысуа. Ари агәҭынчымра рызцәырнагоит ԥарала зхәыҷқәа азыҟазҵартә еиԥш алшара змам аҭаацәа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа инаҵшьны иазгәеиҭеит ахәыҷқәа зегьы ирыцхрааны апрограмма иахьӡартә алшара шрырҭо ашколқәа рҿы. Иахьзхьымӡаз, иаҳҳәап, рацәоуп. Ус ами? Аамҭа рацәаны ҳцәыӡит, убри азы иагәылаԥшны, иахьынӡалшо ирмаҷны, убри апрограмма ҳахьӡарц азы, ахәыҷқәагьы рдырра еиҳа иҳаракхарц азы, убри аҩыза апрограмма абжьаҳгоит. Уажәы иаҳҳәап, амза 12 рнахыс ҳалагар, ҳахьӡартә ҳаҟоуп уажә ҳпрограмма. Фымшгьы ацаҳҵар џьара-џьара араионқәа ирҭахуп. Убыс уигьы азнеишьагьы ҳазхәыцуеит. Насгьы шьҭа убри аԥсшьара мшқәагьы урҭгьы ҳармаҷыр, иаҳҳәап, уажәы ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа урҭ ҳармаҷыр, ҳахьӡартә ҳалшоит. Убри аан Инал Габлиа иажәақәа рыла, арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы азыхиазароуп онлаинла аурокқәа рымҩаԥгарагьы. Уи цхырааратә формак аҳасабала иҟалоит, избанзар, апандемиа ахы шымҩаԥнаго аӡәгьы издырӡом. Иахьазы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра школқәак техникала еиқәнаршәахьеит. Уажәы акарантин аамҭазы ижәбоит, онлайн технологиақәа иахьынӡалшо ахы иаҳархәон, убри азы уигьы каҳажьӡом, уигьы ҳдыруазароуп, уигьы ҳарҿиароуп, избанзар уажәы иахьа карантин ауп, уаҵәы ашьҭахь акгьы иацларгьы ауеит, убри азы иахьынӡалшо ацхыраарагь ҳаргьы иҟаҳҵоит, ахарџь аҭахума, иаҳҳәап, арҵаҩы атренинг иҭахума, абри аҩыза зҵаарақәа ықәгылан, уигьы иахьынӡалшо имҩаԥаҳгеит, идҳарҵеит, атехнологиақәа ҿыцқәа роума, атехникала уажәы, иаҳҳәап, школк ҳара иҳаҵанакуа ирзыҳаԥшааит ноутбук ҿыцқәа. Уи зхысҳәаауа, уигьы хамышҭыроуп, иахьатәи аамҭа иашьашәало атехнологиақәа ҳхы иаҳархәароуп уи жәаҳәарада. Инал Габлиа иажәақәа рыла, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы ианыҟала, ажьырныҳәа 12 рынахыс ашколқәа аартхоит. Ашколтә программа аиҵахара анымшәырц азы аҵара шықәс ԥхынгәынынӡа иацҵахоит. Убри аан ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа ԥыххоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Бострукова, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы инанагӡо аус хадақәа ируакуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь раагара. Уи аганахьала аилак анапхгара ирылшази ашықәс ҿыц азтәи апланқәеи еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Амҳаџьырра ашықәсқәа рызхыԥхьаӡара рацәала аԥсуаа атәым жәҩан аҵаҟа нхарҭас ишьҭырхуеит, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Ҳазҭагылоу аамҭазы дара рхыԥхьаӡара ашьақәыргылара анаҩс, аԥсадгьыл ахь рырхынҳәра аҳәынҭқарра аполитикаҿы ԥыжәара амоуп. Ари ачымазара ирыхҟьаны, нас, иҟоу аҭагылазаашьа, ари адунеи зеиԥшу ҭагылазаашьақәа, Аԥсныгьы, нас, икьысҳахьеит, аха уи уҳәаратәы ашәа ркны аус ҳауӡом сызҳәаӡом. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳусура ари, нас, аимадара аҳәаанырцәтәи инхо ҳдиаспора рцара-раара ицәгьахеит, убри заҵәык акәымзар аимадароуп. Аха иахьа, нас, амыругақәа интернет ыҟоуп, зегьы ыҟоуп, ҳхы иархәаны, хымԥада, аизарақәа мҩаԥгароума, уи ишахәҭаз, ишплан аимадарагьы ҳабжьан, уи, нас, ҳусура иацаҳҵаратәы аҭагылазаашьа аԥаҳҵон. Нас ҳгәы иҭаҳкыз, планс иҳамаз зегь наҳагӡеит ҳҳәаргьы ииашаӡам, избан акәзар, даара агәыӷра ҳаман ахәыҷқәа раара, иҳәап, аделегациақәа раара, ара аԥхынтәи аԥсшьара, насгьы ҳуниверситет аҭалараҿы ҿар раагара ҳаман, планс хықәкыс иҳаман. Аха, нас, иҟоу аҭагылазаашьа еилкаауп, уи ҳаԥхьаҟа иҳаур алшара, хымԥада, ихарҭәааны имҩаԥаҳгоит. Сынтәа ачымазараҿы Аԥсны ианцәырҵ, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа ирылшоз ала ацхыраара ҟарҵеит, Аҟәаҟа иаарышьҭит ахәшәқәеи ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәеи. Ишыжәдыруа еиԥш, мызқәак раԥхьала Аԥсуа Хеидкылара Афедерациа ацхыраара ду ҟарҵеит, уи 300 000 доллар инареиҳаны, амаругақәоума, аҿыхьчаратә ахәшәқәа роума, нас иара иахәҭоу акәша-мыкәша иахәҭаз зегьы, уи ус сиала иаарышьҭит, саҭамыз рхы иҭашәаны ари рҭахуп ҳәа акәымкәа, ишахәҭаз еиԥш агәабзиарахьчара аминистр аимадара рыбжьан, ҳареи агәабзиарахьчара аминистри, нас хаҭала иара ахәшәтәырҭаҿы, Гәдоуҭатәи раԥхьа инаргыланы аус зуаз, нас дара издыруаз, рхы иадырхәаратә амаругақәа еицәажәаны иаарышьҭит. Иуҳәаратәы иҟоуп ари, нас, иара ачымазара аныҟалозгьы сара хаҭала усҟан уи аамҭа азыҳәан Ҭырқәтәыла аус зуан, иара ицәгьан аагара, избан акәзар, иара ахаҭа аҳәынҭқарра ачымазара ӷәӷәаны иҵысит. Ирымаӡамызт алшара раԥхьа, насгьы ируӡомызт рҳәынҭқарра ахьынтәи даҽа ҳәынҭқаррақәа рахь ашьҭра, избан акәзар, ахәшәқәа роуп сызҿу, избан акәзар, рыҩныҵҟа аҭагылазаашьа ишысҳәаз еиԥш ицәгьан, аха хәыҷык ҽеиҭанакит, азингьы рырҭеит усҟан Аԥсуа Хеидкыла Афедерациа иахагылоу Ҭанур Аҟәсбеи иҩызцәеи иареи ирылшеит абри аиҿкаара, ирылшеит, нас Аԥсны иааргеит. Ҳазҭало 2021 шықәса рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгара гәҭакыс ирымоуп еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуааи Аԥсни реимадара арыӷәӷәара, иахьынӡауала ихынҳәырц зҭаху рҭоурых ԥсадгьыл ашҟа нхара-ҳәара аагара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети Аԥснытәи академиеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Уи иара убас иалахәын азини аекономикеи ринститут ахаҭарнакцәа. Мызқәак раԥхьа Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет ахадара Аԥсны иҟан, убасҟан дара алацәажәеит уажәы рнапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра. Ашәҟәы рнапы аҵарҩит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аҭҵаарадырратә усқәа рзы адиректор ихаҭыԥуаҩ Максим Трофимови. Ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ҳҵарауаа рзы акыр ихадоуп ҳәа азгәарҭоит академиа анапхгара. Аԥсны аҭҵаарадырра ҿиарц азыҳәа, абас иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа Урыстәыла еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә центрқәа, уи ауниверситет аума, егьи аинститутқәа роума, иара ауниверситет аҩныҵҟа иҟоуп аинститутқәа акымкәа-ҩбамкәа, абас еиԥш русеицура даараӡа иаанаго рацәоуп. Урыстәылатәи аҭҵааҩцәеи ҳареи ҳусеицура, уи иаҳнаҭоит, иаҳҳәап, аҭҵаарақәа зламҩаԥаҳгаша априборқәа, еиуеиԥшым ажурналқәа рҿы, еиуеиԥшым аҭыжьырҭақәа рҿы аҭҵаарадырратә усура аҭыжьра ҳәа еиԥш убас ирацәоуп, иааидкыланы иугозар, арҭ аиқәшаҳаҭрақәа иҳарҭо. Иаҵшьны исҳәоит, арҭ аиқәшаҳаҭрақәа ҳара ҳколлегацәа злазбо ала, ари дара ҳашҭырҵааз еиԥш ҳаргьы иҭаҳҵаауеит, хымԥада. Излазбо ала, абри ус ажәала иҳәаны аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩит ҳәа иныжьны акәымкәа, ҵакыла ииашаны иазнеины аусура ахаҭа гәҭакыс иҳамоуп, даргьы, ҳаргьы. Еиуеиԥшым, конкретла атемақәа, апроектқәа рыла аус ҳзыруша, шьаҭас иҟалаша аиқәшаҳаҭра уи акы. Аҩбатәи абри азинтә тематика иазкны, иара убра ауниверситет аҿы иҟоу аинститут, азинтә институт, акыр алшарақәа амоуп абри азин аганахьала. Убри азын абри атема ала аусеицура. Анаҩс аекономикатә зҵаарақәа рыла аусеицура. Насгьы абри атехнологиа ҿыцқәа, иахьатәи амш ицәырнаго атехнологиа ҿыцқәа, абри иԥсабаратәым интеллект ҳәа изышьҭоу, инаркны абарҭ азҵаарақәа рыла аусеицура иазкуп абарҭ аиқәшаҳаҭрақәа зегьы. Аминистрцәа реилазаара адҵа аҟаҵара атәыла аҩныҵҟа аԥсыӡ-ҵлақәа рыхҵәара азин. Иара убас азин ыҟам Урыстәылатәи Афедерациа аҿынтә Аԥсныҟа аԥашә змам аԥсыӡ-ҵлақәа рҭагалара. Ари аус ахылаԥшраҭара рнапы ианҵоуп абнанхамҩазы аҳәынҭқарратә усбарҭеи аекологиазы аҳәынҭқарратә хеилаки аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, уахынла 3-8, ҽынла 10-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.